Pernah nggak sih merasa serum harga 500.000, kamu hasilnya sama aja kayak yang 50 ribuan? Sebagai rahasia industri, banyak brand besar sebenarnya menggunakan supplier bahan baku yang sama. Bahan seperti niacinamide atau salicylic acid itu, harga pasarnya sebenarnya sudah standar. Yang bikin mahal biasanya adalah biaya riset formula, kemasan botol kaca yang estetik, dan biaya iklan artis. Brand lokal sekarang sudah pintar-pintar, mereka fokus ke bahan aktif berkualitas tanpa kemasan yang berlebihan. Jadi, jangan tertipu harga tinggi kalau isinya sebenarnya sama saja dengan produk terjangkau. Fokus baca ingredients list daripada cuma lihat logo brand di botolnya. Jadilah pembeli yang cerdas buat kantong dan kulit kamu.